Halo teman-teman Paget, ini video kedua gua. Sekarang gua mau nge-share video Xiaomi Note 5A. Datang dengan keadaan seperti ini, tanpa backdoor dan baterai kembung. Dan user sudah menjelaskan histori HP-nya, bahwa HP ini hanya getar doang, dan dia bilang sudah dibawa ke counter lain dan divonis CPU. Gawat juga ya CPU. Mau kasih harga berapa ini? Oke, langsung aja sobat Paget, gue akan coba menganalisanya. Sudah di meja kerja gue. Oke, gue coba buka dulu ya. Ini kembung yang sudah lembek. Di sini kelihatan ada tanda bekas kena air, atau dia pernah main hujan-hujanan, atau dia mau berenang. Di sini sih tanda nih. Sebenarnya awalnya tandanya warna putih. Jadi segel ini kalau terkena air atau cairan, dia akan berubah menjadi warna merah. Di sini karena gue nggak punya power supply buat ngecek di konektor baterainya, jadi gue ngecek pakai power supply kayak begini. Gue harus nyalain dari ini dulu, pin out VBAT-nya atau pin out plus baterainya. Ini pin out baterainya. Gue akan cek pakai power supply. Di sini gue beri nilai 4,2 volt. Kabel probe warna hitam gue taruh ke ground. Kabel merah gue taruh ke plus. Short ya handphonenya. Kita tes lagi. Short. Kedengeran bunyinya. Gue kecilin lagi. Oh, di sini ampere langsung naik. Bisa lihat, kita lihat ya. Bisa lihat tuh pelan. Sorry kameranya kurang bagus. Tuh, dia naik terus. Ampere tuh lihat, jarum ampere. Oke, gua akan ngecek di mikroskop. Ini short VBAT namanya, short. Ini kelihatannya ada ini congkel kapasitor buat lampu, ini L. Terus dia buat kapasitor LED. Gue coba akan ukur dulu ya. Di sini gue pakai metode dioda mode. Xiaomi Note 5A juga. Ini ada. Oh ya, ini dapat. Ini handphone komperan ya. Gua akan ngejelasin. Ini jalur ini kenapa dicopot. Kita bisa lihat di sini ada dua mesin. Ini Note 5A, ini juga Note 5A. Gua pengen ukur yang pertama dulu. Yang pertama kita udah tahu kan ini nge-ground karena nilainya di sini dioda mode 00. Gua coba cek yang ke sini. Ada hambatannya. Harusnya dia nggak konslet, nggak short. Berarti jalur ini yang short.
Kalau nggak salah ini jalur lampu. Oke, gue coba dengan cara praktis ya. Gue mau coba dengan cara praktis. Seingat gue dia jalur lari sini ke IC ini. IC ini. Di sini dia nyambung nih ke coil ini. Gue coba akan buka coil ini dulu deh. Untuk dia konsep di sebelah sini, konsep di sebelah sini. Gue coba akan coba coil ini dulu ya. Masih short ya. Gua akan coba tembak si jalur LED plus ini yang short. Gua akan kasih rosin dulu nih, rosin. Ini ada alat short killer by Ponecom. Gua akan tembak yang tadi short tadi ya, di titik shortnya. Masih short. Gue coba akan tembak lebih gede lagi. Kelihatan ya. Gue tambahin lagi voltasenya 2,8 volt. Nah, ini udah nggak short ya, udah hilang shortnya gara-gara gue tembak. Nah. Sekarang kita cek dia nyala. Gua akan cek pakai power supply. Oh, masih konslet. Gua mau coba ngetes pakai power supply yang 5 ampere. Biar keraba panasnya. Di jalur plus ini lampu LED ini udah nggak short. Tuh, keluar nilainya 373. Tapi di jalur pibatnya masih short. Gua akan tembak dengan Ponecom.
Gua coba buka lampunya dulu ya, kasih lampu. Kenapa gue copot IC ini? Karena sebenarnya IC ini ada hubungannya yang tadi shot awal. Dia tuh larinya ke sini, cuman ada koil ini nyambung juga ada ke buat si dia nih, nyambung ke sebelah kirinya kalau kita baca skemanya, tahu kemana. Kita akan ganti ini 8937 nya.
Sekarang gue cek pakai power supply, dia udah nggak short. Udah nyala ya, sini tegangannya udah nyala. Gue akan ngembalikin yang tadi yang gue angkatin. Ini aslinya pada masih ada. Udah nggak short ya, di sini juga udah nggak short. Boom, alhamdulillah udah nyala ya, keluar. Oke, segitu aja dari gua. Jika ini bermanfaat, klik like maksud gua. Oh iya sobat buat gadget yang mau reparasi gadget kalian bisa langsung datang ke toko kami untuk lokasi. Kami sudah tuliskan di deskripsi di bawah. Dan ada titik koordinatnya dan bisa dibuka melalui Google Map. Sekian dari gua, terima kasih, semangat dalam berkarya, tetap sebarkan ilmu yang bermanfaat untuk orang lain. Gua Arif, ciao.